Pozdravljam vas u ime Božije. Hvala vam što ste tu. Evo, kao i svakog četvrtka nastavljamo. Rekao sam prošli put da ćemo nastaviti vezano za slabosti. Govorili smo o slabostima i obećao sam da ćemo nastaviti vezano za kroz priču o dva starozavjetna lika. Danas bi govorio o dvojici sudija, koji su onako najupečatljivije te sudije koje su vladale jedno vrijeme posle Mojsija i Isusa Navina. Nastalo je vrijeme sudija dokle nije nastalo kraljevstvo. Govorit ćemo o Samsonu i o Gideonu. Oni su bili onako istaknuti vođe naroda. Sam izraz sudija nije sudija, nego to je neka vrsta kao vođe, kombinacija nekoga duhovnog i svjetovnog vođe prije nego što su počela carstva. I kao što sam ispričao prošli put, eto samo da ponovimo, apostol Pavle u poslanicama u toj drugoj Korinćanima koju smo čitali, pa i u prvoj Korinćanima i u Rimljanima objašnjava njima da Gospod drugačije gleda na nas nego što mi mislimo, da se u slabostima našim njegova sila pokazuje sasvim. Kada smo mi slabi, onda je on jak u nama i tada mogu ljudi da vide silu Božju. Kada nismo mi u prvom planu, kad ne ističemo sebe, kad našu službu ne baziramo na našim tjelesnim sposobnostima, prerogativima, znanjima i tako nešto, nego kada imamo tu krotkost i smjernost da pustimo da Bog djeluje kroz nas, onda se dešavaju čuda. I onda ljudi se otvaraju za Boga i Bog može da djeluje i kaže Gospod da se tek tada u našim slabostima njegova sila pokazuje sasvim, jer je Gospod izabrao ono što je ovaj svijet odbacio, ono što je smatrao da je nevaljalo, nemoćno, slabašno i to, i ludo, i glupo, i ne znam šta su sve kvalifikacije ovoga svijeta. To je izabrao Gospod da na takvim ljudima pokaže svoju silu, da pokaže svoju mudrost i da mudrost mudrih izvrgne ruglu. Jer kaže da je ludost Božja mudrija od mudrosti ljudske. I naravno, mudrost Božja je na život, a mudrost ljudska je na pogibao i na smrt. To govori apostol Pavle u prvoj Korinćanima. To govori i Gospod Petru, kada mu Petar kaže, kad mu je govorio šta ima da se desi, kako će ga predati sudijama, kako će ga razapeti, on kaže, Bože sačuvaj da će tako nešto da bude. To mi je slično ovim motivacionim govornicima današnjeg vremena koji samo misli pozitivno, govori sve će biti u redu i tako priziva i to dobro i to će se dobro dešavati. I kaže mu Gospod, bježi od mene Sotono, ti ne razmišljaš što je Božje, nego ono ljudsko, sotonsko. I to je ta ljudska mudrost koja ona zna najbolje šta ima, a Gospod je pokazao okrenuo je piramidu ovoga svijeta naopačke. I to je ono što do dana današnjeg ljudi nikako ne mogu da razumiju, da je veći onaj koji služi nego onaj kome se služi. Ako hoćeš da budeš veći od svih, služi svima. I mnogo mi je Gospod o tome govorio koliko je važna ta služba, jer u suštini onaj koji služi Božjem sluga Božji ništa ne potrebuje, osim i u Gospodu. I on je taj koji može da da nekome drugome. Ti ljudi koji su u potrebama, naravno i mi imamo svoje duhovne očeve, idemo kod nekih ljudi da se savjetujemo, ali on je okrenuo tako nešto da zaista onaj koji je u potrebi, on je niži od onoga koji
mu pomaže u toj potrebi i služi mu u tome. I to je jedna hijerarhija koja je ta obrnuta piramida, što bi trebala da bude crkva Božja, da onaj koji služi svima, on raste u Gospodu i u njegovoj sili. I priča o Gideonu je veoma interesantna, pokušat ću onako samo da prepričam, naravno pozivam vas da i o Gideonu i o Samsonu pročitate u knjizi Sudijama, nisu to prevelike poglavlja, interesantna je taj izvještaj o svemu tome. U Gideonu počinje priča da je Izrael već 7 godina bio opkoljen i terorisan od strane Midijanaca, takozvanih Vavilonaca i toga i Amaličana, s kojima su se graničili. Oni su dolazili svake godine prije nego što bi ovi trebali da uberu ljetinu, da pokose pšenicu i da uzmu kukuruz ili šta je već rađalo ili da rodi grožđe, došla bi vojska kao mrava milionska i potpuno satrala čitav narod, pokralo im je svu ljetinu, sve rod uzela, opljačkala stoku i onda bi ih otišli. I već 7. godina možemo da zamislimo što je to. Znači, potpuni užas, sve rezerve su potrošene i vidimo Gideona kako on neku pšenicu koju je našao ili sakrio u toj kaci kao vrše pšenicu u kaci. I to je onako jedna interesantna slika. Kaca to je bila jedna zemunica u kojoj se sipalo grožđe. I tu se čuvalo šira i to je bilo glavno spremište za grožđe iz koga se posle pravilo vino. I sad možete zamisliti da on u takvoj rupi vrše pšenicu. Znači, sakrio se da mu i to ne bi ukrali. I možete zamisliti u toj jadnoj situaciji, poniženo tako, anđeo gospodnji, kaže, čuo je molitve svoga naroda koji je bio otpao od njega, više umro Mojsije, umro Isus Navin, više se niko ne okreće, muka navalila, niti ko pominje Boga, ni ništa. Međutim, kako je baš kriza i glad zavladala velika, tako je se narod sjetio Gospoda i počeo da diže molitve i Gospod se smilovao i poslao anđela kod Gideona da ga presretne i kaže, dolazi anđeo i kaže, Gospod s tobom, hrabri junače. I on gleda sebe, kakav sam ja hrabri junak, evo me ođe, sakrio sam se u ovu rupu da me niko ne vidi. Kaže, ako je, možemo da zamislimo što je pomislio Gideon, kao da anđeo ima neki smisao za humor, neki sarkastični. Kaže, kako je Gospod sa nama, ako je Gospod sa nama, što nam se sve ovo dešava? Gdje su ona čuda Božja koja je izbavio Izraela iz Misira i tako. I on mu kaže, daću ti da ti, kaže, ajde ustani, ohrabri se i daću ti da ti izbaviš Izrael iz svojih ruku, ja ću biti da budem sa tobom. I on njemu kaže, kako ćeš, Gospode, ti izbaviti Izrael iz mojih ruku, mojim rukama od Midijanaca, kad sam, kaže, moje pleme je najmanje u Izraelu, moja porodica je najmanja u plemenu, a ja sam najmlađi sin u domu oca svojega. Ko sam ja? Eto, to je, i kaže mu, Gospod, idi u toj snazi, izbavit ćeš Izrael. Idi u tom razumijevanju
i izbavit ćeš Izrael. I vidite, kad je on postao svjestan svoje slabosti, kad je on postao svjestan svoje ništavosti i da je on zadnji od zadnjih ljudi, on mu kaže, Gospod, sa tom snagom idi i izbavit ćeš. Sa kakvom snagom? Sa kakvim razumijevanjem? To je ovo o čemu smo pričali u više navrata i ključan jedan stav, da ljudi koji imaju takvo razumijevanje objektivno svoje snage, svojega moći, da su niko i ništa, da su posljednji među svima ostalima, oni se kvalifikuju za Božje. Jer oni nemaju više ljudskog pouzdanja. Kaže Gospod, proklet u onome 118. psalmu, proklet čovjek koji se uzda u čovjeka, koji svoju nadu stavlja u mišicu ljudsku, mušku, proklet čovjek koji se uzda u knezove ljudske. Blagoslovljen je onaj koji se uzda u Gospoda. Eto, to je ključna stvar. Ko se uzda u svoju snagu, ko se uzda u ljudska obećanja, ko se uzda u neka svoja poznanstva, kombinacije i sve to, navlači prokletstvo na svoj život. Gospod ne može da upravlja sa takvim čovjekom. Jer taj čovjek se ne upravlja sa Gospodom, nego se upravlja prema nekakvim, obećao mi ja imam, meni je brat strica, neki ministar, tamo predsjednik opštine, pomoći će mi on i ovo ono. Nema tome molitve, nema u tome razumijevanja, nema u tome istine. Jer ta ljudska, i zato ljudi se razočaravaju. Suština, glavna priča ovih što po društvenim mrežama vidimo koliko sve kritikuju, kakvi su ljudi, kakva su to obećanja, ljudi su stoka, ljudi su nikakvi, ovo ono, to govore oni koji su se uzdali u čovjeka. I to je, Gospod hoće da nas oslobodi od toga. Jer to navlači ne samo prokletstvom, tu neku negativnu energiju. Ljudi su svakakvi. To nema niđe bez, svi su postali prevaranti, interesđije, svi su mi okrenuli leđa, svi su me izdali. Pa tačno, to je istina. Znači, taj krst Isusov nas uči da nema pouzdanja u čovjeka. Svako će da te izda. Svako, i onaj koji je kao se kleo do juče ko Petar, da će on, ako bi te svi izdali, samo te ja neću izdati, kaže mu Gospod, do jutra, dok pijevci ne zakukuriču 3 puta još ne se odreći. Jer je Gospod znao ko su ljudi i ko su ti, ali nije ih odbacio, nego naprotiv, izabrao ih je da budu oni kao takvi, da budu apostoli i da donesu evanđelje. Pa onda pomislimo, a onda je moguće i meni. Pa naravno da je moguće. Jer ni apostoli nisu ništa bili veći ni posebniji od bilo kojih običnih ljudi, osim po pozvanju, osim po poslušnosti, osim po spremnosti da ustanu i kada padnu. Jer pravednik pada 7 puta na dan, 7 puta 77 puta. Ali ustaje. I od svega ga izbavlja Gospod. Ne ostaje u onome glibežu i ne pokušava da relativizuje svoju kaljugu, nego ustaje, čisti se i ide dalje, uz milost Božju. I sa tim razumijevanjem Gideonu kaže Gospod, sad ćeš da uzmeš vola i da srušiš žrtvenik u domu oca svojega. To je bio glavno mjesto svjetkovanje valu u njihovom plemenu, baš je bilo u njegovoj kući. I on mu tamo daje uputstva kako će da prvo uzme jednog ovna, pa da tamo sruši taj oltar, pa da uzme drugoga i da sagradi novi oltar Gospodu i da prinese žrtvu i šta se desilo? On je to poslušao. Tražio je ona runa. To je onako jedna priča, ako si ti, Gospode, jer je on znao kakva će reakcija da se desi. Ako si ti, kaže, ako sam ja vidio anđela, hoću li ja sad
umrijeti. On kaže, ne boj se, neće ti biti ništa, ne boj se, daje mu ta uputstva i onda mu kaže da sruši oltar u domu svojem, u domu oca svojega. I on je to uradio i nastalo je ujutro glavna pometnja. To je odjeknulo kao neko čudo se desilo. Niko nije ostao ravnodušan nad tim činom. I to je suština. On je zbog toga ustao, pozvao čitav narod, rekao im je, Gospod je bio sa mnom, dokle ćete hodati na dvije noge, odstupite od lažnih bogova, vratimo se svome Gospodu i on će nam izbaviti nas od neprijatelja. I onda ona priča kreće dalje. Međutim, ključna stvar, vidimo kod Gideona, je posvećenje. Znači, ti da bi mogao da učiniš to djelo, moraš da se razračunaš sa idolopoklonstvom u svojoj kući, u svome dvorištu. Ne tamo negdje, nego sud počinje od doma Božijega, od toga. On je počeo od doma oca svojega. On je rizikovao da će da ga otac likvidira, da će da ga odbaci zbog tog čina. Što imaš ti u mojoj kući, ja sam gazda, ti da mi rušiš ovi idoli i to. Međutim, svi su vidjeli na njemu jednu odlučnost, jedno pomazanje i niko ništa nije preduzeo, nego je taj čin okrenuo raspoloženje. I on je pozvao da skupi vojsku na toliku stotine hiljada vojnika, Midjanaca i to. On je skupio 23.000 vojnika. I kaže mu, Gospod, mnogo je to. Kako mnogo, čovječe, 23.000 je ništa. On je bio razočaran i to. I onda mu kaže, reci svima koji se boje i koji imaju nešto u svom srcu što ih zazire, da nisu baš načisto hoćeli da idu u borbu, neka odstupe, neka se vrate kući. I oni počeše da se zagledaju, poče jedan drugi da ide, ostade 10.000. Kaže, Gospod, još vas je mnogo. Kaže, povedi ih na potok i koji lapće ovako čučeći, koji lapće onu vodu ovako, njega izabere. I on je gledao koji su, ostalo je samo njih 300. Od 10.000 svi su pili, legne i pije iz potoka. A ovi koji su zahvatali vode ovako i pili u jednom klečećem položaju, njih je izabrao. I ima onako jedno tumačenje zašto je to tako. Govori se, pravi ratnici i oni koji su uvijek obazrivi i uvijek spremni da gledaju na neprijatelje okolo, on nikada ne spušta pogled ni za trenutak, nego je uvijek u nekoj spremnosti. Kada pije vodu, on je u jednoj budnosti. I sa takvih 300 vojnika tamo su ušli u onaj okol, tamo logor gdje su bili ovi. Gideon je ušao unutra i čuo je kako neki tamo stražari pričaju o njemu, kako Gideon skupio vojsku i tako, i kako osjetio je u tim njihovim glasovima da se oni malo pribojavaju njega. I to ga je dodatno ohrabrilo, naredio je da uzmu lonce, njih 300, i da sa svih strana krenu sa bakljama i vatrama i sa loncima da naprave buku, i takva je nastao metež i oni su se od straha mislili da su svaki da je vojnik jedna četa i da su krenula velika, i onda među sebe nisu sebe jedan drugoga prepoznavali, tu je nastala klanica i tako je Gospod oslobodio Izrael. Ali rekao sam vam što su, znači kako Gospod od jednoga slabića koji je spreman da se stavi njemu na službu, kako napravi hrabroga junaka. Samo zato što je Gospod sa njim.